Tukum kum 2021, Pate Nikho ahung lhung kit tan. Hichun muntin gamtina pate jouse, Pate Nikho ngailutna salam kahin peuve. Pate Nikho ahung lhun tenga ahile, pa neinalai hon apa choi-atna, chutengle apa ngailutna, vetsahna in thilpeh jat chom chom peh nikho jong ana hi in. Ahin, keija kipat pa neitalou, insunga he pa ti ding neitalou ho a dingin, tuni hi lunghel ni a mang jong um intin, apa geldoh a puldou, ahilouva ahile nomlou tah a um jong um thei inte. Hijongle tuni hin apa umnalai hihen lang umtalou hijongle, mi jousen na ngaichat phat jouse a na kou thei ding pa inei un, ama chu Pathen ahi. Tuni hi Pate Nikho ahin, ahin vannoi leiset boina jeh in houbung tamjon, houin kaina aum thei talou jeh in, Pate Nikho jong ina mang thei tapouvin. Kei jeng jong Imphal Chahsat Avenue KBC a tukum hi Pate Nikho thusei ding kahin, ahin kikhopna um thei talou jeh in, amahon jong ana ngai uva, aphatchompi diu gelnan, tuni hin hiche online mangcha a hi Pathen thu kahin sei ding ahin, muntin gamtina ana ja angai jousen phatchomna inei diu katahsan in, tuni hin Pate Nikho ahin, Pate Nikho tamjo hin pate hilna, pate phona, pate mopohna ngen akisei in ahile, pate loupina le pate thupina hi akihasei behseh louvin alangin, hichun tunia hi ken kasei nom ahile, chate dinga mipa hi ichan a mantam a, chutengle inneipi dinga inneipu hi ichan a thupi ham ti hi tunia hi kasei nom ahin. Mi kimkhat chun apa sanga anu thupisa a, ahiloule anu sanga apa thupisa aum jin, ahin chate dingin nu le pa hi, nu le pan eingailutna jong akibangin, kanun eingailutna banga kapan eingailun, kapan eingailut bang banga eingailu chu kanu ahin. Hichun keija dingin kapa athupi penin, kanu amanlu pen e ti hi chate jouse tuni Pate Nikho a hi ina geldoh diuvin Pakai minin kahin temut ahi. Bible chang isim diuvin Samuel khatna bung 17 chang 58. Chuin Saul in jong adongin, koi cha nahim, boipu, atile, David chun adonbut in, keima hi Bethlehem khoa cheng nasohpa Jesse chapa kahi, ati. Pa akiti tenga ahile, alhangpi a hin chi ni aumin, khatna a insung kimkhat a chate chu apa vang akipah un, apa vanga vangpha kisa aumin, apa vanga khangtou aumin, apa vanga phatthei chang aumin, apa vanga kidomsang chate kimkhat aumin ahi. Hitobang chun pa kimkhat chu apa thu kisei poupou le achate jahcha pao ngam talou, ahiloule apa thu kisei poupou le lungdonga, apa jeh a insung inchen kem tultul, Pathen helou, pengthah lou, mipa ju le sa neh a, Pathen hetlou jeh a, mipa jeh a chate jahcha, aji jahcha, insung kem tultul pa jong ana umin ahi. Hijongle tuni hin ken pa dinmun lang chu hasei pong kating. eima cheh in paten jong i umna mun cheh uva tunia hi imanlut nau Pathen in ichan geiya mantam le chuteng le manlu a eisem ham ti joh hi tuni pate nikho ahung lhin toh kilhona i umna mun cheh uva ina geldoh diu Pakai mina kan tem jo ahi. Pa manlutna, pa mantamna iseina diuvin, khatna a chate dinga tunia igeldoh diu, pate nikho a igeldoh diuvin, napa hi Pathen manchah ahi ti isuhmil lou diu ahi. Malachi bung 2-na chang 10-na vet le, mi jousen pa khat bou kinei in, ama chu Pathen ahi, atin ahi. Leiset chunga numei pasal, alen aneo, aching amol, mi jousen He Pa, tia ikou thei u chu Pa khat bou ahin, ama chu Pathen ahin ahi. Hiche leiset chunga nahung penna dinga Pathen in amanchah chu napa ahi lam, tuni pate nikho in athah in geldoh kit ute. Job bung 10-na chang 10-na a, kapa thisan a neilhoh lhah a, kanu naobu sunga neikijilsah ahi, atin. Leiset chunga ihung penna dinga Pathen in amanchah masapen hi ipa ahin ahi. Ipa thisan a inu naobu a eijil Pathen ahin ahi. Eidomlha jong Pathen ahin, ihung konna, leiset a ihung penna dinga Pathen in amanchah masapen hi ipa ahin ahi. Hijeh a chu Pa kiti, He Pa kiti hi Pathen jong He Pa itiuvin, ipenna ipa jong He Pa itiuvin ahi. Pathen He Pa itiu hi numei ahilou jeh a He Pa itiu ham, ahipon. Pasal ahi jeh thua He Pa itiu ham, ahipon ahi. Pathen hi numei in jong, pasal in jong, Pathen in numei hile pasal hile ama lim le mel louva eisem u ahin, Pathen thil jouse hung konna le thilsem jouse hung konna ahi jeh a, ima jouse bulpi pa ahi jeh a chu Pathen hi He Pa itiu ahin. Hiche banga chu tunia hi insung bulpi pa, insung pendoh theina mipa ahi jeh a hi, insunga ipenna ipa hi He Pa iti ahi, ti hi tunia pate nikho a hi ipa loupina igeldoh diu Pakai mina ikitem ahi. Mipa kiti hi Pathen in amangcha in, chuteng le Pathen in amanchah jeh ahin, mipa langa pang chu Pathen ma ahi kit in ahi. Pathen in mipa ho hi apanpi in, pa in phatthei aboh, chate phatthei boh Pathen ahin. Pa in agaosap, chate gaosap Pathen ahi ahi. Nikhat chu Noah chu lengpi tui ana kham tan. Lengpi tui akham laiyin insunga aponsil, asil lou lam jong helouvin sagoh kiuvin ana um tan ahi. Achate thum lah Ham chu agachen ahile, apa lengpi tui khama adilchen kitang lhah insunga sagoh kiuva um chu agamudoh in, musit tah in apa sagoh kiuva um chu anuisat tan ahi. Ama jong achen, asopite ni Shem le Japheth henga agasei tan ahi. Shem le Japheth in apa lengpi tui khama sagoh kiuva um ti ahet lhon phet in, a ucha lhon in ponsil khat alangton atuh lhon in, anung langa ache lhon in, apa jachat chu asel lhon in ahi. Chomkhat jouvin apa lengpi tui kham ahung limdoh phet in, achapa Ham in apa anuisat a musit tah a abol chu ahet phet in, achapa Ham chu agaosap tan. Lengpi tui khampa ahivangin Pathen Noah langa pangin agaosap pa Pathen agaosap in, phatthei aboh teni phatthei naboh e ti chu Pathen lekhabu in akimun ahi. Jacob jong apa jou le nal a lhem a, a upa chan ding jouse hin kilah a hung jam mang pa chu ahin. Ahivangin Jacob hi apa in phatthei aboh pa ahijeh in Pathen phattheibohna changin a upa vang Pathen in ana nungngat in ahi. Tunia hi Pathen in amanchah ahi ipa ahin, Pathen hi ipa langa pang ahin. Ipa chu mimo henlang, ahiloule lengpi twikham jukham henlang, Pathen helou tah hijongle, nang dinga leiset chunga nahung penna dinga Pathen amanchah pa ahi lam sumil louva tunia hi napa chu ijam tia jachat umtah jukham sava Pathen helou ahi jongle, ipa jachatna musit ding le nuisat ding chate hilouvin, apa jachatna sel ding le melkhu ding, chuteng le sempha ding chu chate Pathen in mopohna eipeh u ahi ti hi tunia khatna a isei nom ahi. Anina isei dingin, mipa kiti pa hi chate dinga phatthei kikholna ahi. Proverb lekhabu a in le nei le gou hi pu le pa a kona kilasot ahi, atin. Pu le pa a kona in le nei le gou kilasot ahile phattheina, sum le pai henlang nei le gou in le lou hijongle pa a kona kilasot ahijeh in, tunia hi Pathen in nang chan ding phattheina hi napa chunga akhol ahi lam, tuni pate nikho a hi ipa thupina, chate dinga ipa loupina isuhmil lou diu Pakai mina ikitem ahi. Mipa kiti hi twi hile ana ahi ding ahin. Greek te thuchih ni ipi asei em, twi chu nasuhneh ding jongle ana in panin lang, nasuhchim ding jongle ana in panin atin. Twi ana aneh le atolang aneh in, ana achim le atolang achim in. Hia chu tunia hi chate dinga hinkho sotna nahin a, damtheina nanei a, leiset chunga phattheina nachan ding nadei a ahile, tunia hi ipa ikipasah ding ahi. Jacob in apa dulam tah me adop lutpeh a, apa anehsah a, chujouva phatthei neiboh in atin, apa dulam tah ankong alui a, apa akipasah masat bangin, tunia hi Pathen in ipa chunga akhol phattheina hi ichan theina dinga, chate in ipa ikipasah masat ding. Napa nachunga akipa a, napa nasuh lunglhai a, chuteng le napa lunggel ipi ham ti nahetna, nachunga napa akipa tenga ahile, Pathen in achunga akhol jouse phattheina hi nang chunga hung longlut ding ahi ti hi tunia hi, ipa hi nang le kei dinga phatthei kikholna ahi ti hi tuni pate nikho a hi chaten igeldoh diu kadeijin ahi. I Bible chang simnauva chun David chun Philistine te a dinga gal hattah Goliath ahin tha ni a chun, Saul in David cha dongin, "Koi cha nahim, boipu?" atile, David chun adonbut in, "Keima hi Bethlehem kho a cheng nasohpa Jesse chapa kahi," atin ahi. Tunia hi chate, mi kimkhat hi mi lolhing tahtah i um diu katahsan e. Ahin tunia isuhmil lou ding hi, hichan a lekha thepna nahin nei a, tohmun sang tahtah inei uva ilolhinna ipachanna hi nanga kon maimai ahipon, nanu le napa a kon ahi lam, tuni pate nikho in athah in ana geldoh kit ute. Mihem koimacha thingko songko a kona peng akium pon. Mihem jousen penna bul nu le pa khat cheh akinei in ahi. Hiche leiset chunga ihung penna dinga Pathen in nu khat pa khat amanchah ahin. Inu ipa vanga hichan kilhung ahin, inu ipa vanga lekha kithem a, inu ipa vanga tohmun hoi tahtah kinei ahin. Mi kimkhat chu anu apan genthei tah in lekha ahin simsah in, apan gim le chol in na atong in sum le pai hol in lekha ahin simsah in, lekha he khat, mithem khat, miching khat, ahilouva ahile tohmun sang khat ahin mu teng le anu apa le muset jong aum thei in ahi. Tuni hin itobang dinmun a nadin am ken kahepoi. Hijongle tunia nadinna, natouna hi, nanu napa nadopi ahi chanlhung kahi ti hi, tunia hi isuhmil lou diu, Pakai mina katem nom ahi. Nu le pa, David chu Saul in koi cha nahim ati bangin, vannoi leiset a hin vele chun identity card ve jongle chun amasapen tah a namin kidong intin, chujou tengle napa min kidong te ahin. Certificate jouse jong ivet na ahile ipa min koi cha hiham, koi cha nahim ti ipa min kihol teitei ahin. Ipi hijongle ipa hi ipel theilou ahin. Ipi certificate henlang ipi I card hijongle ipa min ajao loule hitheilou ahi. Koi cha nahim ti chu kidong teitei ahin. Chate chu aminsetna ahile mipa jong minse ahin. Chate chu aminthanna ahi tengle apa jong minthang ahin. Chate chu jukham a, alo apoh kikham a, lampang dunga ana lup ta ahi jongle mihon, kati, chepapi hi koi cha hiya, tin anu apa akihol in ahi. Nakhangol khel a, lolhinna khat, pachanna khat nanei teng jongle, koi cha ham, koi chanu ham, tunia lolhing chu koi chapa ham, tin inu ipa ilolhin nikho jongle inu ipa akihol jin ahi. Hiche nikho a chu Jesse chun David chu chapa a anei khah chu jum akisa pontin, chutengle jahcha kisa pontin. David in galhang tah, galhat tah Goliath ahin tha ni a chun Saul in, nang hi koi cha nahi ham ati lai chun, nasohpa Bethlehem khopi a Jesse chapa kahi ati a chun, Jesse chun David chapa anei khah chu vangpha akisah ding lam amai an ding dan chu igel a ahile tunia hi Pathen in pa eipeh hi chaten ipa idop sang ding, eijal a ipa mai an ding, eijal a ipa choisang a um ding hi, tunia hi pa manlutna pa hi geldoh a pa choisang ding chate ihiuve ti hi isuhmil hel diu Pakai mina ikitem u ahi. Chutengle tuni hin athumna a kasei nom chu, inneipi dinga inneipu apasal hi ichan a mantam ham. Paul in Ephesus mite henga bung 5 na chang 22 a, jite ho Pakai thu nangai bangun, napasal teu thu jong mangun, atin ahi. Pakai thu nangai bangun, napasal teu thu jong mangun, atin ahi. Peter lekhathot khatna bung 3 na chang 1 na a, jite ho, napasal teu Pathen tahsan lou ahi khah le, nachondan uva kona Pathen atahsan theina diuvin, napasal teu thu mang uvin, atin ahi. Tuni hin, pate nikho hin inneipi ten, ichate dinga apa, nanga dinga napasal hi ichan a mantam ham, manlu ham ti hi, nalungthim cheh, ilungthim cheh in ana gel u hite. Minu kiti chu pasal jouse lungkimsah ding ahipoi. Khosunga, houbung sunga mipa jouse lungkimsah dinga Pathen in mopohna apepon. Apasal angailu pen, ahin lungset pen, ajipa, a inneipu kipasah ding chu nute Pathen in mopohna lenpen ape ahi. Hia chu tunia hi, inneipi, inneipu mantam nahe a, aji mantam nahe ho hi, hinkho hi ven a le khatna in Sarah in, ajipa mantamna chu ana hen ahi. Ajipa manlutna, mantamna het jeh chun Sarah chun, ajipa chu, amin a jong akoupon, achate min a jong akoupon. Bible ivet le First Peter bung 3 na chang 6 na in Sarah in apasal chu Pakai asah e tin akisei ahi. Hiche chu ajipa thu amanna le ajipa ajana jal ahi. Tuni hin insung kondohna mipa ahin, chate dinga jong amanlu pen mipa ahi bangin, inneipi dinga jong manlu pen tah chu na pasal ahi jeh in, ka pasal hi iti ka kou va ahile kipah pen am, akipana ding penpen a na pasal chu na kou va ahile, na pasal in jong a inneipi chu angei penpen a ahin kou kit ding ahi. Na pasal chu na jathem a, na dopsang a ahile, lenga na tun a ahile, nom le chun da le chun nang chu lengnu nahi ding ahi. Hia chu Doctor Dehan in ipi asei am, insung nom chu vangam nai pen ahi. Cha mipa dinga lenggam ahin, minu dinga loupina ahin, chate dinga paradise ahi, ati ahi. Mipa dinga lenggam iti le lenggam khat sunga vaihompa chu lengpa ahin. Na pasal chu lenga na tun a, leng banga na ja a, lengpa na semdoh ahile aloupi ding nang nahi, ajeh chu ipi, na pasal chu lengpa na sem le nang chu lengnu nahi tan ahi. Hitabanga inneipin inneipu ajathem a, jana neitah a abol a, a inneipu thunoiya kitulut inneipi, kingailu tah le kijathem teni umna insung chu chate dinga mun nom pen, vannoiya mun nom pen paradise ahi tin Doctor Dehan in ana sei ahi. Hia chu tunia hi nuten jong tunia hi inneipu mantam nahi, igeldoh uva. Akipana ding le, ahatna ding le, alunglhaina dinga hi ijathem uva, chuteng le athunoiya ikitulut diu hi Pathen thun mopohna lentah eipeuvin ahi. Achaina a kasei nom chu ipi ham itile tuni hin, pate nikho ahi toh kilhonin, mipate hi Pathen in atahsan in, Pathen in amanchah jong ahin, insung khat pendohna ding le insung khat umdohna dinga Pathen in amanchah chu mipa ahin. Mipa mangcha a Pathen in insung atundoh ahin. Hiche insunga cheng ho, ji le chate chunga mopohna lentah apeh a Pathen in amanchah le atahsan chu insung mipa ahi ahi. Aji hihen lang, achate hijongle apepa, Pathen lungdei a kaihoi ding le, chuteng le tilkhou ding le puihoi dinga Pathen in atahsan pa chu insunga inneipa, mipa chu ahi ahi. Hichun tuni hin pate nikho ni hin pate jouse in, houin kai thei tahih jongle hen, nang le na insung mite, Pathen in eipeh u insunga, iji ichate insung maicham a huituh ma, Pathen thu atilkhou va. Chuteng le Joshua in kei le ka insung miten Pakai kin kabol ding ti banga, i insung cheh ikisemtuh ma, Pathen in eipeh u insung hi Pakai Jesu Christa hung kitna ding inga nau mun le, kigosa dima ama nga jing insung le, damlai nikho phat chomcha sunga hi Pathen kin bol insung hi dinga hi, hitabang insung semdoh dinga Pathen in atahsan le anganse chu pate ahin ahi. Hichun tuni pate nikho hin pate jouse Pathen in damtheina eipeu hen lang, Pathen in eitahsan nau le einganse nau banga, i insung cheh hi insung nom le Pakai kin bol insunga semdoh thei cheh dingin pate ho Pathen in phatthei eiboh uhen. Tunia Pathen thu chomcha iseidoh u athuneipan ichan chung cheh a dingin eimalsompeh uhen.